Thusem ahung kipat in, insung khat ahung kimu in, hiche lai insung te hi ahao a haosat jeng u, chule amaho haosatna hi khosunga hi cheng uva ahin. Hinlah, hiche amaho haosatna hi chanu khat jong anei uvin, achanu hi melhoi tah ahin, hiche achanu hi langkhat a college student jong ahin, amelhoi jeh hin school ho a hi ache teng jongle pasal ho hin adei lheh jeng jiuvin ahi. Hinlah, ama hin pasal ho chu imachan agel pon, lekha hi phatecha in ana sim jin ahi. Phat chomkhat jouvin hitichun ahung che, ahung che in ahile, gollhang khat jong hin ama hi ana lungset lheh jeng ahin, hinlah hiche pasal pa hin agenthei jeh hin, hiche numeinu kom hin alungsetna thu hi ana seidoh ngam ji pon, hinlah ama hin lunggu a hi ana lungset lheh jeng ahi. Hiche pasal pa hin sopi khat anei in, chule anu le apa toh amaho li hi insung khat a umkhom ahiuve. Hiche a chun, hiche pasal pa jong chun, hiche anu le apa kom a chun, ka college uva khun nungah melhoi tah khat kadei jin, hinlah lungsetna jong kasei ngam ji pon, eiho mi genthei te ahi jeh uvin kaha sei ngam pon, hijongle anu le apa kom khun nei kathompeh uvin tin asei tan ahi. Anu le apa jong chun agomo lheh jengin, ajeh chu hiche adeichat nu chu akhosung uva haosate chanu chu ahi jeh chun, amani jong chun aga sei ngam hon pon, amani jong chun aga sei ngam hon pon. Achapa kom a chun, eiho mi genthei ihiuvin, amaho khu ithumdoh jou lou diu ahi, tin asei tan. Hinlah achapa chun alungna lheh jengin anu le apa athusei angaipeh lou jeh chun ama chun alhase lheh jengin ahi. Hinlah hitichun phat ahung che, ahung che in ahile, hiche numeinu jong chu hiche pasal pa chun anung ajui le ajui lengin gari khat hin ache jin, pasal pa chun amai asel jin ahi. Hitichun numeinu jong ahin helhih thimthim tan. Hiche jeh chun aloi ho hi adongin, tua kanung eijui ji pa, pasal pa hu koi hia, kanung eijui jui jeng hi ham, tin asei tan ahile, aloi ho jong chun, hiche pasal pa khu mi kivai tah ahin, hinkho sedeh duh, phamo deh duh hinkho mang ahi bouve, tin asei tauvin ahi. Hinlah numeinu chun aloi ho thusei chu atahsan man deh pon, hiche pasal pa anung ajui lele pa chu amel hi amu tei ding hi agon, hinlah pasal pa hin amel amusah ngam ji pon ahi. Hinlah nikhat hi hiche pasal pa hi gari a hung kitol kit in ahile, numeinu jong hin lampi in achang tan, lampi a chun hiche a chun akumsah in amai hodoh sah le, numeinu jong hin hiche pasal pa chu gelphah louvin ana dei lheh jengin ahi. Pasal pa jong chun numeinun adei thim jeh kit jeh chun ama jong athanom lheh jengin, hitichun in lang hin alhai jengin, anu le apa kom in, kalungset pen kadei pen nu in tunin kamel amu in, ama jong ahanse venge tin anu le apa kom in asei jin, athanop dan dan chu anu le apa jong chu akipah lheh lhon jengin ahi. Hinlah hitichun phat ahung che, ahung che jengin ahile, amani jong chu ahung kimuto ji lhon tan, hitichun lungset thim thu hi ahin lel pan lhon tan, amani jong hi koi hetpeh lou khat a hi lunggu a hi lungsetna kichan to lhon tai. Hitia chu lungset ahung kichan lhon laitah hin, hiche numeinu hi mi haosate chapa khat mama hin ana dei lheh jeng hin, chule apa hi khosung uva jong mi hao tah ahi jeh a chu achanu hi kichenpi le kinopsah ding, chule apa thi teng le apa dinmun gei hi lo ding ti ana gel hin, hiche mi haosate chapa mama jong hin hiche numeinu nung hi akon jongin ana jui tan ahile, nikhat hi hiche amani jong chu hiche gari a chun nungah nu le gollhang pa hin kiputo lhon in le, hiche pasal pa jong chu anung ajui tan, hinlah ama vang chun ana del pha deh pon, amani chu ahet lhih thim lhon jeh chun ana kitol mang lhon tan ahi. Hiche a chun numeinu jong hin pasal pa hi alungsetna asang cheh cheh jeng tan ahi. Hinlah hiche mi haosate chapa, hiche nungah nu le gollhang pa del pa chun anu le apa kom hin ana sei tan, nungah nu nu le pa kom hin, nangnin nachanu khu kineppi tah nanei lhon vangin, ikho uva dinga mi genthei tah khat toh akidei in akingai in, tunin jong kamu, tin ana seidoh tan ahi. Numeinu jong chun ahet lhih thim ahitan, hiche nungah nu jong chu a insung uva alut in ahile, apa hi ana um in, apan jong hiche a chun, ibola thu na im ham, ibola thil jou le nal a nei lhep ham, hiche pentah khu ipi din ti ham, ama kom khun cheng le chun nahinkho lunghel a, neh kihol thu a hinkho naman ding ahi, tin ahin seipeh tan ahile, numeinu jong chu akilep thei deh pon, ama khu kalungset ahitan, eikhen jou pouvinte, tin anu le apa koma aseitan ahi. Hinlah, apa in, nang chanu chang khat a kanei nahin, kathusei hi nei ngaipeh in, hiche mihaosate chapa ama toh hin kicheng ding nahi, tin aseitan ahile, numeinu chu adah lheh jengin, hinlah, apa chun, ama toh hin nakichen lou ding le, kei jong hi leiset hinkho kadalhah ding, chule kalhagao jong hi lungmonga kichol deh lou ding ahi, kalhase denden ding ahi, tin aseitan. Hiche asei jou vang chun, lungset tah in tua kingaipi pa khu Nasri Sonkah in khendoh jengin, tin aseipeh tan ahile, achanu dingin hin ahah lheh jeng tan ahi. Hinlah, achanu hin, henge he apa, nasei sei hon ngai tang katin, nathusei sei hon bol tang kate, tin aseitan ahi. Chuchun jan ahung hitan, jan ahung hi pet na hin, achanu jong hiche pasalpa chu kimupi a, kikhenpi ding ahi ti hin aseitan, hiti agel tan. Hijeh chun hiche pasalpa hi phone call abol in ahile, pasalpa chu athanom lheh jengin, hiche chun numeinu toh hin kimuto dingin smart tah in hin hung kisem tan ahi. Hinlah, thingphung noi khat in atou lhonin, numeinun jong, nangin jong neilungset in, ken jong nang kalungset in, hinlah, eini kilungset hi aguilhunsah thei hipoi, nang toh kakichen a, kakilungset ding le, kapa hi athi mel a bou kamu ding ahi, tin aseitan ahile, pasalpa jong chun, ibola tobang thu nasei ham, hitia chu eini kichen ding hi nanu napa hon eijahda mong mong hile, nangin jong neilungset in hungin, molchung lang khun kijam hitin, molchung lang khun in kisah hitin, eini changseh um hitin, munthip lah hin koiman jong eihung mudoh lou tai, tin aseitan ahile, hichea chun light ahung vah in, light ahung vah phat na chun, a in, akimutona kom hon a chun mi adim jengin, nungah nupa jong hi ana umin, chule hiche mihaosate chapa jong chu ana umin ahi. Hichea chun mihaosate chapa jong chun, nang maichang tah a jong, mihaosate chapa jong chun, nang mitmu tah in hitin akimuto lhonin, gamlah in tin hinkho amang lhon e, tin aseitan ahile, apa jong chu alunghang lheh jengin, pasalpa chu khatvei abengin, inlangin asolin, numeinu vang chu apui paipai in, room sunga hin akoiyin ahile, hichea chun anu jong hin, hiche achanu chu lungsetna beihelin, angei phet mi khatvei abengin, ibola tobanga hinkho naman ham, tin aseitan ahi. Hinlah, amani hin akimuto bou lhonin, thil vang ase kiti abol lhon lou hin, hinlah, gamlah a kimuto ahi lhon jeh chun, amahon aphalou lang tah in agel uvin ahi. Hichea chun apa in jong numeinu kom hin aseijin, ama toh hin nakikhen lou ngeingei le, nanu toh keini hi athisa kahi lhon ding, kasei banga chu kathi lhon tengle kalhagao hon hi lungmong deh lou ding ahi, tin asei kit in ahi. Hichea chun numeinu jong chun, he pa, nathusei kangaijin, kakikhenpi tai, kalungset penpa kakikhenpi tai, tin aseiyin ahile, apa jong hi athanom lheh jengin, chule langkhat a mihaosate chapa jong hi athanom lheh jengin ahi. Amani jong hi hitichun kichensah ding hi lung hi agel tauvin, amani jong hi hung kicheng lhon ding ahitai. Hinlah, hiche migenthei pa hi nikhat hi a in uvin ahungin, anu le apa koma chun, nachanu hi kalungset mongmong jenge, ama hi neipeh lou leu, kei hi lungsetna ngoldoh jeng ding kahitai, tin aseijin ahile, apa in jong, nathusei jouse kangaiyin, nathusei jouse kanoppeh e, hinlah kachanu hi jing le thai le jinei ding ahitai, tin aseipeh tan ahile, pasalpa chu alhu den jengin, alhuhna kikah chun hiche khosung miho chun hiche pasalpa chu miphalou michavai ahi, tin ahe uvin, avon alai uvin ahi. Hichea chun phat chomkhat jouva hin phat ahung che, ahung chen ahile, hiche mihaote chapa toh hin hiche mihaote chanu hi amani hi ahin kichensah tauvin, hinlah langkhat a genthei pa hin hiche nungah nu polhetna douvin, molchung langa numeinu toh ana kitepna bangin, hilanga munthip dan um tate ti bangin, ama hi achangsen ana umin, hitichun lungjing tah in hinkho amangin, lungset set a um jengin ahi. Hinlah numeinu jong hin ahepha tapon, ama hi athi tabanga hi akoi ahitai. Ajeh chu hiche aman ahetlou vanga chu a in uva ahung kimutopi a, khosung miten avoh uva chu avoh lih uva khu ana het ahitan. Hinlah pasalpa chu vangphat umtah in ana thipon, ama hi molchung lang tah a hi nungah nu polhetna douva hinkho ana man jing ahi. Phat chomkhat jouvin hiche nungah nu pa jong hin, phat chomkhat jouvin hiche nungah nu hin kichenpi pa jong hi, ama jong hi ahung i ang tan, a insung geuvin hiti bang chun ju le sa ho po ahin meh in, hinkho ahin mangin, hinlah hiche nungah nu pan hitobanga hinkho aman ji hi amudoh ji pon ahi. Hinlah nikhat hi hiche numeinu hi ajipa chun ahin beng tan ahile, hiche chun apan jong amu in, najahcha louva kamasang tah a kachanu nabeh mang ngam ham, tin aseijin, insunga kona chun akaidoh jengin ahi. Hiche chun nungah nu jong alunghangin, nang hi lungset cha kakichenpi nahi ham, kanu le kapa thusei ngai, kangai jeh a kakichenpi nahi bou, nang hi kahinkho lhung helin, lungset in lungset thei pong kate, dei jong dei thei pong kate, tin aseijin, numeinu jong chun adalha tan ahi. Hinlah hiche pasalpa chu alungna in ama jong chu thipbeh chan apotdoh in ahi. Hinlah hiche mihaosate chapa chu hiche anu le apa hin aseipeh kit in, ama khu nasuh lungnatna, nasuh lhaset le anei agou ho khu iti kilou lou hin nati ham. Hijeh chun chen lang apa komin ngaidam kithum in tin asei tan ahile, hiche chun pasalpa jong chu ache kit in, hiche nungah nupa koma chun acting hi abol in akap in ngaidam akithum in ahile, hiche chun nungah nupa jong hin ahin ngaidam tan ahi. Phat chomkhat jouvin hiche migenthei pu chu hiche mol chungla kona chun a in lang uva hin ahung kile kit tan ahile, hiche chun a inkote jong akipapi lheh jeng uvin, a inkote hon athi ahet u tan, hinlah ama hi ana damset jeng ahin, amel ho jong akikhel lheh jeng tan, nungah nu pu le ana doudouna ama hin alel lheh jeng ahitan, atahsa ho jong akikhel lheh jeng tan, anu in jong ahetpeh pai jengin, alungnatpi lheh jengin, amitlhi jong adoh jengin ahi. Hinlah phat chesa kou kit thei ahi tapon. Nikhat hi hiche pasalpa hi aloi ho hin, migenthei pa hi aloi ho hin apuidoh in, hiti chun kichepna ahin akicheppi uvin ahile, hiche chun nungah nu hi ahin mu tan ahi. Nungah nu ahin mu a chun aloi ho jong hin, hin hou kha khante atin, mun chom hin akicheppi uvin, hinlah pasalpa hin jong ahin mu phat in ahin, ahou bang ahou deh pon, hou kit, ahou nom bang a chun ahou ngam pon, hiti chun akihet mosah tan, hinlah hiche numeinu jong hin hiche pasalpa hi hiche nia chu ana mu man ahin, aman jong adam nalai ahi ti ahet jeh chun ama jong hi insung alut in amitlhi alongin hakap in akap in, hinlah amani dinga amitlhi hon aka hon vang hi amani dinga hi phat chu ache chu achesa ahitai. Hitobang a chun phat hi ahung che, ahung che in ahile, hiche numeinu jipa hi insung in nikhat hi ju ahung kham lut in ahung vah lut tan ahile, hiche chun apan jong ahedoh kit in, hiche avang chun havon avoh in insunga kona chun akaidoh in, apan kiti nang hi kachanu koma jong nahung thei lou ding ahitai, tin aseijin ana kaidoh tan ahi. Hinlah hiche nungah nu hin ajipa hitobanga hinkho aman vang a chun imachan agel tapon, hiche alungset penpa, migenthei pa, ama amel amu a kona chun ama hi amoh thanop nop jeng tan ahi. Nikhat hi ama jong hiche alungset penpa migenthei pa kom hin achen ahile, hiche migenthei pa chun ahin mun, amani jong chun imacha seivah talouvin phat sot tah kimuto jou lou ahi tia ajeh hin chen, amani jong hiti chun akivetto hin gal a kon chun amitlhi in adoh tho jengin, numeinun jong pasalpa chu, "He he o, nei ngaidam in," tin ahin seiyin akol jengin ahi. Hiche chun pasalpan jong numeinu chu akol in, amani jong tichun akilhalel thei hon jengin amitlhi doh jengin ahi. Hiche chun numeinun jong, "Hiti chan seh chu hoiya na um ham, nang hi ken athi kahisah tan, hinlah tunin nang nadam nalai jin, nang mel kamu a pat in kei hi kipah tah in hinkho kamang jing jenge, ajeh chu nadam hi kahet jeh in kakipapi lheh jenge," tin aseijin ahile, pasalpan jong numeinu chu ahin donbut in, "Nang toh a last ni a ikimuto nana, ikitep nan banga molchung langa kijam tate kana tina mun a chun, hiche langa chun kachangseh in nang pu le kana douvin hinkho kana mange," tin aseitan ahile, numeinu jong chun hiche ajah phat na chun alung na lheh jengin, hiti chun amitlhi adoh jen jengin ahi. Hinlah amani kimuto chu hiche langkhat a hiche numeinu jipa jong hin ahung mudoh tan, ahung mudoh phat na chun numeinu jipa jong athangtom lheh jengin, hiche ba numeinu hin tabang hi akingaipi pa, nunlui pa hi amel amu kit jeh a hi, kei dinga hi tabang a chu lampi hi eigon ta, kei toh kikhensah, kikhenpi ding ti lampi agong e, tin aman man alunggel in agel tan. Hiche chun hiche pasalpa hi numeinu toh gari a akipohto jin a chun jan khat ni kimuto in achen akimuto tan ahi. Amani jong gari a chu akitol lhon in ahile, hiche chun hiche numeinu jipa chu ju hi adon in akham in, hiche chun gari chu hatol a tol a, amani chu taleh ding atin ahile, Ama chun gari atolna chun akham lheh jengin ama le ama accident in ama le ama hiche nilhah chun ana thi tan ahi. Hinlah hicheho hi numeinun jong ajinu jong hin ahe thouvin, hinlah ama hi lungset dihtah ana peh lou ahi jeh chun ama hin imacha in agel deh pon, hiche ajipa thi hi imacha in jong alungnatpi deh pon ahi. Apan jong hiti chun hiche nungahnu le migenthei pa hi akimuto jeh in hi ahin lhih thim them tan. Nilhah khat jong hi hiche achanu hi hiche migenthei pa toh kimuto dinga ache kit lhon got in ahile, apa in, nakimuto lhon jong kahe lhih thim nai, hinlah phat chomkhat najipa hi lungset in lungset da toh chun apul hi dou tabang in phat chomkhat in nga in, ajeh chu hitia hi nakimuto jing jing lhon le min jong ho teng le nang jong naminset ding, keiho jong kaminset tha ding ahi, tin asei tan ahi. Hiche chun numeinu jong chun agel in ahile, hiche chun tabang chun agel doh tan, hinlah ajing hin pasal pa hi kimuto pi in, phat chomkhat neina nga in, ajeh chu phat chomkhat kaboi deh hin, hinlah nang toh hin kichen thotho ding ahi, tin asei tan ahi. Hiche chun pasal pa jong chun numeinu hi akinem lheh jeng in ama hi angah jeng tan ahi. Hinlah kum hi kum khat kum ni lang ache tan, numeinu hi ahung mong mong tapon, pasal pa jong chu hiti chun numeinu hi ahung mong mong lou phat na chun, ole, numeinu hin jidang anei kit tai, tin agel in, hinlah a in u vang hi kinai thim ahin, hinlah a in lang vang hi ache deh ji pon ahi. Numeinu hi ahung kal hi tia chu aman kinem tah a anga jeng ahin. Hiche chun aman jong kilhamon ding dang hetlou phat in molchung lang hin ache kit in, molchung lang hin angol tabang bang ahin, tin hinkho agamang in, numeinu toh chun abang khat akidai in aum jin, hinlah numeinu chu aum deh pon, hinlah aman numeinu chu alhagao bang hin akoi in, numeinu toh kichem khom hin tin hinkho amang in, ahinlah ama hi angol a tabang ana hitan, khosung mihon jong hiti chun ana vetda tauvin, ana kicha uvin, hiche pasal pa chu angol in ana koi tauvin ahi. A inkoten jong hiche achapa umchan hi amu phat uvin, amahon jong alungset lheh jeng uvin, ahivang a chun imacha alona jeh ahe deh pouvin, hitabang a chun ama jong hi nikhat hi a in uvin apui jouvin ahile, ama jong chu aui lha jeng tan, anen jong anen jeng tan, akho jong amul leng tan, ahinlah ama hin akichem jin, hiti chun numeinu toh kichem khom bang um jin, abang khat le alam jin, alam khompi jin, hinlah alunggel a bou kichem hitan, numeinu vang atahtah amu kha lou hitai. Nikhat hi kilom mo san in numeinu jong chu ahung tan, hiche pasal pa te in a chu ahung in ahile, pasal pa hi amu in, pasal pa chu amu phat na chun numeinu jong chu amitlhi doh jeng in, hiche chun anu in jong hiche achapa koma chun, nalungset pen nu ahung tai boi, tin asei jin ahile, aman jong aga ve in, hiche chun ha nui jin, ahung nui jin ahile, numeinu chun angol chu ahin lheh tim tan, amitlhi hung doh jeng in, anun jong, nalungset pen nu hung tai, nakoma um tai, atin ahile, pasal pa in jong ahin donbut in, a itia kakoma um jing jeng ahilem, tunia lele kakoma um poi, ama hi phatseh a kakoma um jing jeng ahi, tin ahin sei tan ahile, numeinu jong chu alungna lheh jeng in, hiche chun numeinun jong pasal pa koma chun, he o, nei ngaidam in, kei jeh a hichan gei hinkho nana man hitan, hinlah ken vang ale athuh ji jong kahepoi. Tunia hi nang tabanga chu kei jeh a hi lungset jeh a angol doh jeng hitan, jeh a chu kei jong tunia nangin neimu hi ajona pen hitai, tin asei jin, hinlah anu chun, boi, nalungset pen nun nahouve, donbut in, tin asei jin ahile, hiche pasal pa chu angol bang bang ahung nui ji tan ahi. Hiche phat na chun numeinu jong chu lungna tah in in langa ache kit in, in alhun ahin table chung khat atouvin, hiti chun hiche migenthei pa toh hin ana kingai, ana kilungset lhon laiya, aphat chesuh hinkho chu agel doh jin, hiti chun ama jong amitlhi doh jeng in, kei jong kahin lom tapoi, atin, ama jong hi lou khat hi anen, ama le ama hi ana kithat tan ahi. Hiche akitha hi apan jong alungnatpi lheh jeng in, ajeh chu apa jong hin ahetsa hitan, hijeh chun ama jong hi ana vuidoh tauvin ahi. Avuidoh jouvin langkhat a migenthei pan jong hiche anu in ahin seipeh in, nalungset pen nu jong athi tai, atin ahile, pasal pa jong hi ahung chingdoh thim in, ahung chingdoh jeng in, hiche chun aman jong hoilang ham alhan, tin asei jin ahile, anu in jong alhan lang akohpeh tan ahile, ama jong chu alhan langa chun alhai jin ahile, vangset umtah in hiche alhan koma chun molkul khat hi aum in, hiche chun ama jong chu ahung kipal in ahile, hiche alungset pennu lhan na chun adeh pang hi atan in athi doh in alu jong hi akeh jing in ama jong hilai mun a chun ana thi den tan ahi. Hichan chu hin thusim, lungset tah in thusim hi najah khah jong najah khah diu ahin, hinlah najah khah sau hijongle, lungset tah in nakithopi nau jal in like, subscribe, share abol nailou hon eina bolpeh uvin, chule comment jong hin bol uvin, chule next a thusim sei ding jong lungset tah in nangho request hin bolpeh uvin, chule thusim jong hi asei ji dan jong kathem pon, hijongle lungset tah in nei support jing jeng uvin tia viewers ho koma kahung tao hi, kakipah e.